Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw simsa shim lu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni January shata 4 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata Maji ta praw 6 ya shani mung rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hte, htunghking ajet amyu sasat lamang hte, buga ndau lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Nolan Zau Ja Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai hkawhkam a ga na la ngut jang, shanhte pru sa ma ai rai nna, yu mu, Sumpraw mung e mada mu ai shagan gaw, ma kaji nga ai shara a ntsa e ang ang di rai kap mat hkra, shanhte a shawng e asa wa nga ai. Dai shagan hpe mu ai shaloi, shanhte nachying kabu gara nga ma ai. Dai nta hta e shang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hput di let, shi hpe nawku mu ai. Tinang a sagan sumpu hpaw nhtawm, shi hpe aja lawban mora ngu ai kumhpa hpe sak mu ai. Mahte a laika, daw kaba 2, daw kaji 9 kaw na 11. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Epiphany ngu ai hpaji rawng ai hkawhkam masum a poi nhtoi rai nga ai. Moi na Sumpraw masha ni gaw, mungkan ntsa e laklai ai masha langai ngai hpung dagu hte hpring rai nna, paw pru sana nga yang, lamu ntsa hta laklai ai lamik kumla dan leng ai hte, shagan paw pru ai lam nga ai hpe hkap la da ai rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi a shaprat kawa Yawsep hte Maria yan hte Yerusalem mare de e sa nawku daw jau ai ten hta, Simeon a tau nawk hkaw tsun da ai myihtoi ga langai mi nga ai. Dai gaw Luka a laika daw kaba 2, daw kaji 32 hta yu yang mu lu ai zawn, Ehpesu laika daw kaba 3, daw kaji 6 hta mung anhte mu lu nga ai. Lamu ntsa e paw pru ai shagan kaba a lam madun dan ai a majaw, Sumpraw mung na hpaji rawng ai hkawhkam masum gaw sharawng shara rai myit kaba ai hte, shanhte a mungdan na hkap la kamsham ai myit hte manu dan ai arai ni hpe kumhpa hku nna sak jaw na matu pru sa wa ai shaloi, shagan kaba hte lam lapran e mu hkrum nna rau pawm hpawm ai hte pru hkawm sa wa ma ai rai nga ai. Shagan kaba a nhtoi hpe hkam la lu tim, Betlehem de du maw ai shaloi, shingra tara htan lai ai nhtoi ngu na hpe shanhte marai hkum nga shagu a myit masin hta hkam sha lu dat nna, moi shanhte shadu lai wa ai mungkan arawng aya ni hte e shingkang shingwang kaba ai wa hte rau hkrum lu na re, ngu shadu lai wa ai shanhte a myit ni gaw, moi na zawn n rai sai sha, dumsu ushat wa kang kata hta e matsan mayan rai matsan ai kun dinghku e shagrit shangai mai hte shangai chyinghkai wa nna, mungkan ga hpe hkye mawai la na hkye la Madu Ma Yesu hpe shagrit shangai mai hte dingyang dagup nna, Sumpraw mung na hpaji rawng ai hkawhkam masum gaw, nawku hkungga shakawn let, shanhte hte tinggyeng la sa wa ai kumhpa ni hpe sak jaw lai wa ai rai nga ai. Hpaji rawng ai masha masum a sak jaw ai kumhpa ni hpe yu dat yang, shanhte mungdan na htunglai hpe manu shadan da ai lam hpe mu mada lu nga ai. Hpaji ninghkring ni a sawn la ai lam gaw, aja hpe la sai hkawhkam gaw, Pashan mungdan na re nga nna hkap la da ma ai. Gaspar ngu ai wa rai nga ai. Pashan mungdan htunglai hte hkap la da ai lam gaw, lamu ntsa e shagan kaba paw pru sai nga yang, hkawhkam langai ngai bai paw pru sai ngu ai kumla re nga nna hkap la da ai a majaw, hkyak hkyak sak jaw lu na matu, aja kumhpa hpe mahkawng hkyen lajang tawn da ai htunglai nga ai rai nga ai. Pashan mungdan na hpaji rawng ai hkawhkam a aja kumhpa hte shanhte mungdan masha ni a hkam la da ai lam rai nga ai hkawhkam gaw, Madu Yesu hta hpring zup nga ai. Mahte a laika, daw kaba 2, daw kaji 2 hta, shangai wa sai Yuda hkawhkam wa gaw kanang rai nga a ta? Shi a shagan hpe Sinpraw mung hta e anhte mu lu sagaw ai, rai nna, shi hpe nawku na sa du ra ga ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Mahte a laika daw kaba 27, daw kaji 17 hta, dai rai nna, shanhte zuphpawng nga ma yang, Pilat gaw, Nanhte a matu dat ya na, kadai hpe mahtang tsaw myit ta? Baraba hpe rai myit ni? Shing n rai, Hkristu ngu ai Yesu hpe rai myit ni? ngu nna shanhte hpe san mu ai. Kasa laika daw kaba 17, daw kaji 7 hta gaw, dai re ai majaw, shanhte mahkra Yesu ngu ai hkawhkam kaga langai mi naw nga ai, nga nna tsun ma ai majaw, Kehta a tara hte nhtan shai ai rai nga ma ai, nga nna jahtau tsun ma ai. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ting hpe hpan tawn da nna up hkang taw nga ai hkawhkam ni a hkawhkam shi rai nga ai. Lawban hpe kumhpa hku nna la sa ai hpaji rawng ai hkawhkam wa gaw, India mungdan na Mekawk ngu ai shara na hkawhkam mai byin ai, nga nna tsun da nga ai. India mungdan na htunglai hte hkap la da ai lam gaw, lamu ntsa e shagan kaba paw pru sai nga yang, Karai Kasang paw pru ai masat re nga nna kamsham hkap la da ma ai rai nga ai. Dai majaw, India mungdan na htunglai madung gaw, nawku daw jau ai nawku htunglai langai mi gaw, Lawban hpe nat shamawng nna, manam pyaw sama ni hpe Karai Kasang hpe daw jau ai lam rai nga ai. India mungdan e nga ai kun dinghku shagu ni a nta hta Lawban nat shamawng ai lam gaw n nga n mai hku na, ahkyak ai nawku hpung a nawku daw jau ai arung arai langai mi mung rai nga ai. Sakjaw nawng jau ai hte maren, Ma Yesu gaw Karai Kasang nan rai nga ai. Ndai lam hpe e, Mahte a laika daw kaba 1, daw kaji 23 hta, shi gaw, Yu u, dai hkawn sek gaw na-um nasin rai wa na rai nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying Emanuela shamying ya na maru ai, nga ai. De a ga lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai, rai nga ai, ngu nna tsun da ai lam rai nga ai. Yawhan a laika daw kaba 1, daw kaji 1 hta, shawng ningpawt e mungga nga ai. Dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Matut nna e, Hpilipi laika daw kaba 2, daw kaji 6 hta, shi gaw Karai Kasang a ahpraw nsam hta nga pra timung, Karai Kasang hte maren rai nga na, shingjawng kashun ai hku n nawn ai sha, tinang dai shagawm kau nna, mayam a ahpraw nsam dagraw let, shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai, nga nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Madu Yesu gaw Hkristu madu teng teng rai nga ai. Shangai kumhpa hpe la sa wa ai hpaji rawng ai hkawhkam gaw, Beltasa ngu ai Egutu mung na hkawhkam mai byin ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Egutu mung na htunglai hte kamsham hkap la da ai lam gaw, lamu ntsa e shagan kaba paw pru sai nga yang, hpri shadang hte hpring zup ai laklai ai masha paw pru ai, lamik kumla re ai nga nna kamsham hkap la ma ai re. Dai majaw, Egutu mung a htunglai gaw mira kumhpa hpe nta kaw da nna, si ai ni a matu lang ai arung arai langai mi mung rai nga ai. Shagrau hkrum ai ten hta e mungga jaw shadum ai hku na, mira hpe sakjaw kumhpa jaw jaw re ai rai nga ai. Lachyum gaw, nang gaw si ai baw hpan rai ndai, ngu nna sadi jaw ai htunglai hkrang rai nga ai. Sakjaw ya ai mira kumhpa zawn sha, Madu Yesu Karai Kasang nan rai nga tim, masha hkumhkrang hpe sat dagraw hkam la ai a majaw, Madu Yesu hta Karai ajet, masha ajet, ndai hpan lahkawng rawng nga ai. Yawhan a laika, daw kaba 1, daw kaji 14 hta, dai mungga gaw masha a hkum shan dagraw la nna, chyeju hte tengman ai hpring let anhte hta nga nga yu sai rai nna, Kawa hta na kasha shingtai a hpung shingkang zawn, anhte shi a hpung shingkang hpe mu lu sagaw ai, ngu nna tsun da nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu gaw Sinpraw mung na hpaji rawng ai hkawhkam masum kaw na, kumhpaw kumhpa hku na sakjaw wa ai arung arai ni hte lachyum shaleng da ai mungdan shagu na kamsham hkap la da ai htunglai ni hte maren, Madu Yesu gaw hkawhkam ajet, Karai ajet hte masha ajet rai nga ai, masha yawng hpe hkye mawai la ai hkye la Madu mung rai nga ai. Dai ni e, Sinpraw mung na hpaji rawng ai hkawhkam masum gaw, laklai ai chyeju a majaw shagrit shanem ai hte, shanhte a prat hpe shagrit shanem nna, Ma Yesu Karai Kasang hpe sa nawku lu ai ni mung rai nga ai. Karai Kasang gaw maigan myu sha ni hpe myit sawn myit mang ai lam ni hte shingra tara hku na shi a mungga hpaw tsun shana dan ai zawn, Yuda masha ni hpe rai yang gaw, myihtoi ga ni hku na shingran jaw madun dan lai wa ai rai nga ai. Jan shada shagan ni hpe hkaja nna hpaji sharin la nga ai Hpaji rawng ai hkawhkam masum gaw, dai ni e, dai jan shata shagan ni hpe hpan tawn da ai Hpa Madu Karai Kasang Ma Yesu hpe nawku hkungga shakawn na ahkang lu la lai wa ai rai nga ai. Madu Yesu a shinggyim hkumhkrang hpe sa dagraw hkam la nna, shangai shaprat ai hpe hkam la ai ten hta e, kaning re ai masha ni gaw sa nawku ma ai kun ngu yang, Ma Yesu hpe sa nawku lu ai masha hpan lahkawng gaw, sagu rem ai ni hte hpaji rawng ai hkawhkam masum rai nga ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, yum maya myit sumnung ai ni hte hpaji rawng dik ai ni rai nga ai. Aw n jau le n jau rai, lapran na masha madang ni gaw nawku lu ai lam n nga ma ai. Sumpraw mung na hkawhkam masum gaw, Betlehem mare makau du ai ten, jahpat daw du sai re majaw, shagan kaba gaw mat mat ai. Dai ten hta e, shanhte gaw ni sai ngu ai hpe chye lu dat ma ai. Shana nsin sin na hpe n lat sai sha, Herod hkawhkam bang de shang san ai shaloi, hpa byin wa a ta nga yang, Mahte a laika, daw kaba 2, daw kaji 7 kaw na 8 hta, shaloi Herod gaw hpaji rawng ai ni hpe lagyim shaga la nna, dai shagan dan pru ai ladaw hpe shanhte kaw azin ayang san achyin la nhtawm, Betlehem de shanhte hpe shangun dat yang, nanhte sa nna, dai ma kaji a lam azin ayang hkan tam ai hte, shi hpe mu hkrup lu jang, ngai mung shi hpe sa nawku lu n ga, ngai hpe wa shana ya mi, ngu nna tsun dat wu ai. Dai ni e, Herod hkawhkam a myit manaw ai kaw na hpaji la ga nga yang, myit magaw ai masha gaw kalang lang tinang a myit magaw ai lam ni hpe hpung lam hta shakut ai hkrang hku nna makoi magap da chye nga ga ai. Hpaji la hpa langai bai rai yang gaw, masha gaw Madu Yesu a lam hpe sawt sagawn hkaja ai ten hta e nawku na matu i, shing n rai, jam jau jaw na matu kun, ndai lam yan hta na langai ngai a matu sawt sagawn ai lam ni rai nga ai. Hkum shan marit ai madang hte sha myit sawn dawdan chye ai ni zawn, Herod hkawhkam gaw makam masham tara lam ni hpa mung n nga ai sha, Madu Yesu hpe mungkan ga a hkawhkam langai hku na sha shadu la da ai a majaw, hkawhkam hkaw seng kashun na wa re, jahkrung n da mai ai, nga nna, kadai gaw kadai wa re, atsam dawdan n chye ai a majaw, lahkawng ning npu na ma ni yawng hpe san mu u, ngu nna, amying jahkrat let, Betlehem grup yin na lahkawng ning npu na lasha ma ni yawng hpe sat kau ai mung rai nga ai. Matut nna hpaji la shara gaw, jaw teng ai lam mung n nga, myit kada na shadut wa ai lam hpe hpa zawn n nawn da ai wa a bawnu hta e, nyan marai gaw manu n dan ai tinang a hpaji sharawng awng ai myit hte tatut jaw teng ai hku hkrang shapraw wa yang she, tinang a machye machyang gaw manu dan wa ai lam rai nga ai. Mahte a laika, daw kaba 2, daw kaji 12 hta Herod hpang hku bai n hprang wa mu ga, yupmang hta shanhte hpe madun dan mu ai majaw, shanhte gaw tinang a mungdan de lam laga hku wa mat ma ai, nga nna tsun da nga ai. Hpaji rawng ai hkawhkam masum gaw, lamu kasa a shadum jahprang ya ai lam a majaw, sa wa ai hku bai n wa ai sha, laga lam hku bai wa mat ai zawn, myit kaja ai hte Madu Yesu hpe mu na matu shakut ai masha shagu gaw, Madu Yesu hte mu lu sai nga yang, hkrit tsang n ra ai. Mi sa wa ai lam hku bai wa mat ai lam n nga ai. Lachyum gaw, Madu Yesu hpe hkrung padut lu sai nga yang, anhte ni mi na n kaja ai laikyang salawat hku na bai nhtang ai lam n nga sai. Myit masin nnan hte she anhte a shara majing de wa mat lu na rai nga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng mung, anhte a hkumhkrang myit masin nyam marai atsam hte gawng kya ai lam ni hpe chye nna, hpaji rawng ai hkawhkam masum ni zawn, Karai Kasang hpe wang lu wang lang kabu gara ai hte sakjaw nawku daw jau lu ai ni rai nga myit ga, yawng hpe akyu hpyi ya dat lu nngai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsin sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw hpaji rawng ai hkawhkam masum a poi nhtoi laban rai nga ai. Hti-ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Esaia a laika, daw kaba 60, daw kaji 1 kaw na 6, Chyum Mungga daw 2, Ehpesu laika, daw kaba 3, daw kaji 2 kaw na 3, 5 kaw na 6, kabu gara shiga, Mahte a laika, daw kaba 2, daw kaji 1 kaw na 12, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Pyaw ai rai tim, yak ai rai tim, shaning dingsa hpe lai, Madu a shingnip shingna hta, hkawm sa lu. Du shang lu ai shaning nnan, du a chyeju rai nga, shawng lam hkrun lam yawng hkra hpe, Madu hpe a, sali wunli lu ai shaning rai u ga, ngwi pyaw hkam kaja ai shaning rai u ga, sali wunli lu ai shaning rai u ga, ngwi pyaw hkam kaja ai shaning rai u ga, Madu kaw na shaman chyeju dut e hpring u ga, sali wunli lu ai shaning rai u ga, ngwi pyaw hkam kaja ai shaning rai u ga, sali wunli lu ai shaning rai u ga, ngwi pyaw hkam kaja ai shaning rai u ga, Madu kaw na shaman chyeju dut e hpring u ga. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai bai ndau ya na, htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat lu wa hpunau ni, ya htunghking ajet amyu sazet lamang bai du wa sai hte rau, dai ni na lamang hta e, dai wa sai aten hta myihtoi htoi ai lam, ndai myihtoi htoi ai wa gaw, machyi ai masha ni hpe tsi ngut ai hpang, wuhpun nba sumpum de bai hta wa sai. Dai ni gaw nta hta machyi nga ai ni, bu hkawm lai ai ni a matu rai nga ai. Ya ten, hpa baw byin nga ma ai, hpang de hpa ni naw byin na, sadi ra ai lam ni hpe tsun dan ai. Machyi hkrum ai ni, wu hkrum ai ni hpe tsi ngut ai hpang, num hte numra ga tsun wu ai. Num hte numra ga tsun ngut ai hpang gaw, shi kaw shang ai nat mung hpawng pru mat wa nu ai. Shaloi e myihtoi wa gaw hpang maga de kadang mat wa ai. Shi hpe wa ngan yan alawan shadaw pawn la ma ai. Dai hpe e nat lahpye da ai, nga nna tsun ma ai. Shi a nsam mung mi na nsam bai galai wa ai. Shi mung grai pu pa nu ai. Atsawm sha hkring sa la ra sai. Hkaw mi ni shajin tawn da ai hpun palawng tsa pyi hte sipa ni hpe daw jaw ma ai. Dai malu masha ni gaw san seng ai, shakau shaban n mai bang ai, nga ma ai re. Ndai gaw, laika ka ai sha num shi ma ten hta lahkawng lang masum lang yu hkawm ai myihtoi htoi ai lam hpe kamgran ya sai rai nga ai. 1998 ning hta Hpakan Mawmaw Gawng e n nga mat sai lam chye lu ai. Shi a lu hka ngu san da ai hka htung kaw shakau zing wa up shatun dawn da ai majaw, nat pawt ai nga ma ai. Karawng garai gaw, anhte a kaji kawoi ban prat law law hta e myihtoi dat nna, shamai shatsai ya ai lam, shadum sharin ya ai lam ni galaw ya ai. Hpyen majan hkat tim myihtoi wa htoi yu ai, shi matsun ai hku hkan sa ai, padang dip la lu ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a kraw dung lailen ningli ni san seng ai ten, myihtoi alawng joi wa dumsa ni law law awk pru ai lai wa sai rai nga ai. Ndai myihtoi alawng jai wa dumsa ni gaw, num ni a labu npu lawun, lakang npu lawun ni hta galoi e mung n lai hkawm ma ai. Shakau shaban, shahpu shahkying, malu masha ni hpe mung koi ma ai. Ka ni hpe e gaw tsi mawan hku sung lang lai wa masai. Dai na ten ni hta mung, kraw dung san seng ai rai yang, amyu hpe hkye la ai lam galaw ai ni, mungdan hpe makawp maga ai ni, woi awn ningshawng kaja ni, law law awk paw pru wa na hpe kamhpa nngai re. Matut nna e daw 29 hta na, Tipawt ninghpang Masha Galang ngu ai ga baw hte bai hkaja wa yu ga. Anhte a ginru ginsa ban langai mi hta, Masha Galang a hpyen hpe hkrum sha lai wa sai lam chye lu ai. Ginru ginsa hpung ni hpe shawa hpung, gunmawn hte mana wa ninggawn yan nau woi awn ai lam chye lu ai. Shawa hpung gummawn gaw nyan rawng ai wa rai nna, mana wa ninggawn gaw n-gun ja ai wa re da. Majoi shingra kaw nna nlung chyinghka lam hku lai, shanghka hte rawn rai nga masai da. Shanghka hte nau n tsan ai dingda maga kaw nlung chyu ngu ai lungpu zawn re ai shara mi nga ai. Dai nlung chyu gaw mungkan e nga ai hkrung mahkrung kanu ni a chyu hpawng re nga ma ai. Chyu si zawn rai nga ai, hka mung chyu si kawn kahte ru nga ai. Dai nlung chyu hta hkinum, manen, num ngu ai nat shi langai mi mung sit nga ai. Dai nat shi a hpraw grai tsawm ai majaw, shinggyim lasha ni yu ra ma ai da. Shi hte sumtsaw byin ai lasha ni, la nna dinghku de na ngu shagu si mat mat rai ai wa, la 29 ting du mat sai da. Lasha ai num ngu shi a shiga mung nga ai. Dai shi hpe shawa hpung gunmawn na wu ai. Ja wa nga yang, shinggyim lasha ni a hpungba gaw nat shi a hpungba daram n ja ai majaw rai nga ai. Ginru ginsa woi awn nga ai shawa hpung gunmawn gaw chyam mayu nu ai. Dai majaw, kanau mana wa ninggawn hpe nyan hte maw sai. Ginru ginsa la ni gaw hkarap na rai yang, nlung kabai bang, nlung mahkrai hkrai, nlung lam hta e sha hkawm lai wa wa rai ma ai da. Shaloi nlung kaba langai mi lam ka-ang e kapat nga malu ai. Shawa hpung gunmawn gaw mana wa ninggawn hpe, "Nau tin e, an ndai nlung hpai shingjawng ga," ngu nu ai da. Kanau mung, "Mai a," ngu nu ai. Kahpu matut tsun ai gaw, ndai nlung hpe Htawra hkinggau de hpai sit lu ai wa gaw, ginru ginsa lam hpe woi awn u ga, ngu yang, kanau wa gaw, "Hpu e, nang gaw kahpu re, nang woi awn u, ngai gaw nang hpe shingtip shingtau ya na," ngu htan sai. Shing rai, nawng ngam nga ai labau lam ni hpe wa na lamang hta bai hkap madat hpaja masing sumhting la nga ga, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, shawng de Manmaw Saradaw Sasana Namlim Bat Jau Ginwang Munglu Sara Ninghtawng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Saradaw Sasana Mukawng Jau Ginwang Namseng mare lawk masum kaw bai wa shanu nga let i, Kanbaw magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Avem magam gun ni hte Ave tengman shiga hpe hkap madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, myit dum akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai n chye n chyang rai tim, loi li bai shadum hpaji jaw dat mayu nngai. Ya ten hta majan byin ai majaw, jam jau hkrum sha nga ai ni hpe karum na bai, hka kaba tsin-yam a majaw, jam jau hkrum sha nga ai ni hpe karum nga ga. Majan gasat nga ai ni, shawng lam hta hkawsi hpang gara hkrum nga ai ni hpe karum ga, nga nna grup mying amyu myu hte kaga maigan jasam hkan e du nga ai ja gumhpraw tam nga ai ni kaw e, tsawra myit hte tingnang lu ai made mi bai jaw karum ga nga nna, karum hpyi lajin woi awn nga ai ni hpe loi li hpaji jaw mayu nngai. Karum bang jaw ai ni gaw tsawra myit majin hte tinang lusha na kaw na n lu n sha rai karum jaw dat sai hpe, tinang a ningbaw kawmiti ni grup mying dat nna, karum hpyi sai hte maren gaw, dai karum na ngu ai shara kaw du hkra karum ga ngu mayu ai. Karum jaw dat ai gaw, loi li tinang sumpu kaw bang ai baw masha a shingma hta mam ting sha hpaga galaw, tinang a lu lam, Kanbaw magam bungli hku gaw n di ga ngu tsun shadum hpaji jaw dat mayu nngai. Kaja ai masha nga ai zawn, myit masin n shawp n kap re ai ni myit jasat hpe tsun mayu ai. Kaja ai lam hku nna shakut sa ga, tsawra myit majing hte hpa lam hta rai timung, amu kaji hta kangka ai wa gaw, amu kaba hta mung kangka chye ai nga, ngu ai ja chyum mungga hpe mung galoi mung myit dum la nga let e, tinang galaw ai magam gaw kaji ai amu rai timung, kangka sadi dung let galaw hkawm sa ga ngu tsun shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Brang Kahtung Jau Aseng Dunghkung kaw nga nna ya, Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawng Lana Zupja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ave nsen lamang ni kaw shapoi ai kaw nga ai sara sara num ni hte wa jau ni, mama ni yawng hpe chyeju dum dat lu nngai. Ngai ka bang dat ai buga shiga hte buga ndau mahkawn kumhpa ni hpe n hprai sha shapoi shalai ya ai majaw grai kabu ai. Anhte Awe shiga hpe hkam madat ai ni mung grai n-gun lu nga ga ai. Ya Awe de laika n chye ga bang ai ni mung laika law law ka bang ga ngu n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP Camp lawk 4 kaw shanu nga ai Asumta Tangbau Lumban gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Awe de n chye n gaw rai laika ka bang dat ai hpe atsawm sha hkap sharai hti shapoi ya ai Awe magam gun ni yawng hpe chyeju dum dat lu nngai. Ka bang dat ai laika hpe hkap la madat ai ngu yang, lamang hpe n hprai sha lu madat mat wa ai. Madu a laika pru jang, kabu myit pyaw ai hte n-gun grai lu ai. Awe lamang hpe mung madat laika mung shakut nna ka bang ga ngu n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.